Is do raibh sin méid ní ghliasáin an scéal seo. Tomás agus an Leipreachán. Bhí Tomás go teacht abhaile ón Mbaile Mór ihe, bhí tuirse agus hí sé ar chlí an bhóthair. Chomhla sé an rud ag choirí tá a bhístigh den chlí. Leipreachán a bhí a. Léim Tomás thar an glí agus rug sé Tuairdum do phróca óir. ar seisin. Tá an tóir i bhfealach agam. Airsa an Leipreachán. Tá sé cortha faoin talamh sa barc i neice a hí. Tá spáin do an áit a bhfuil sé. Airsa Tomás. Tuispáin hic mé. Airsa an Leipreachán. Ardig ar de hólinn mé. Dardig Tomás an Leipreachán ar a ghúlann. Shiúil sé leis nó go dánig siad chun na páirce. Tá an próca óir faoin bheochadán sin, féach. Airsa an Leipreachán. Bhí círsúr dhearg ina fóca ag Tomás. Cheangail sé an círsúr den Bheochadán. Béirthe mé cead de choisibit Ar seisin leis an Leipreachán. má gheallann tú dom go bhágad tú an chiarsúr san áit a bhfuil si. Gealam an méid sin dit. Airsa an Leipreachán. Ri Tomás abhaile agus fuair sé láí. Nuair a tháinig sé rais, bhí an pháirc lán Bheochadán agus círsúr dhearg ceangailte de gach ceanna acu. Timir sé clasúm Ar seisin leis féin. ach joo mé an tóir. Róir Tomás an pháirc, ní bhuair sé an tóir. Róir sé an pháirc arís agus róir sé go maithí, ní bhuair sé an tóir. Cuirfidh mé a róir sa barc. Ar seisin. Beidh rud éigean agam de bhar má héair. Chuir sé a róir sa barc. Díal sé an tarúir sa bhór agus fuair sé airgid maithir Se, ar seisin leis féin. bhí an ceart ag an Leipreachán nuair a dúirt sé go raibh óir i bhfealach sa barc.